Itu pura-pura disemprot. Pura-pura disemprot pakai itu. Aku yang nggak disemprot. Tapi kalau tidak bisa, kenapa dipaksakan? Kalau aku bukan menjawab kok. Ada apa kan di sini? Kalau bermain di pagar rumah. Nah, kalau ada apa-apa udah diem aja. Iya makanya Tolong dong Mbak, tolong dinasihatin. Gimana nasihatinnya? Orang ketemu aja gak bisa. Ketemu juga ada yang hilang. Kita dibukain pintu ya, cuman dibukain pintu, dia langsung bruk, tutup lagi, matiin lampu malah tidur. Gimana mau ngomong? Habis itu malah hilang. Hah? Ya habis itu besoknya perginya nggak bilang-bilang. Enggak. Mama kok ada bah wadahnya sama. Asik buat. Nah, sayur. Tapi sekarang nggak pakai sepatu, sepatunya ada. Sendal perginya. Terus ada jemuran tuh, tahu itunya jam berapa itu? Itu kayaknya 3 biji. Oh, kata ibunya suruh ini, suruh nasehatin. Kata Eju nasehat, yuk nasehatin lah ya, nasehatin males lah kalau kau didengar mah. Nasihatin gimana? Iya, coba. Ayo Kang. Bang, lagi nyoting kucing.
apa? Ini si kucingnya. Kucing kecil main di pagar. Pesan kemana gambarnya? Pagar sempit buat mainan, cing. Mana sih, cing, gambarnya, cing?